¿Alguna vez te has preguntado si el amor después de los 50 sigue ardiendo como un shot de tequila puro, o si solo deja cenizas de deseo y engaño? Esta historia te llevará por un torbellino de emociones en las vibrantes calles de Ciudad de México, donde cuatro almas maduras se pierden en un laberinto de pasiones. Escucha con atención porque quizás encuentres un reflejo de tu propia vida en estos susurros de la noche. Y quién sabe, podría cambiar para siempre cómo ves el amor. En las calles empedradas del centro histórico de Ciudad de México, donde el aire se impregna del olor a churros fritos y el sonido de mariachis llena la noche. Javier caminaba con su guitarra al hombro. A sus 60 años, Javier había vivido una vida de notas errantes, tocando en plazas y bares, recordando amores perdidos como ecos de una canción antigua. Su cabello plateado y sus ojos profundos contaban historias de pasiones juveniles que se habían desvanecido con el tiempo, dejando solo arrugas que marcaban los surcos de decepciones pasadas y alegrías efímeras. Esa noche de fiesta, durante las celebraciones previas al Día de los Muertos, las calles bullían de gente con máscaras de calaveras pintadas en colores vibrantes, vestidos floreados que giraban al ritmo de la música y vendedores ambulantes ofreciendo tamales calientes envueltos en hojas de maíz, con el vapor ascendiendo como ofrendas a los espíritus. Javier se detuvo en una esquina atraído por el ritmo hipnótico de una bailarina que giraba con gracia en medio de la multitud, su cuerpo moviéndose como si estuviera poseído por el espíritu de la salsa. Ese baile que mezcla pasión africana con fuego español y alma indígena. Era Isabela, de 55 años, una mujer con curvas que el tiempo había moldeado con elegancia como una escultura de barro cocido en los hornos de Oaxaca, de donde provenía originalmente. Bailaba con una pasión que hacía olvidar su edad. Sus faldas rojas y negras volaban como alas de mariposa en tormenta, y su risa resonaba por encima de la música, un sonido que evocaba las campanas de la Catedral Metropolitana en una mañana soleada. Pero en un giro desafortunado, mientras ejecutaba un paso complicado, tropezó con una piedra suelta en el pavimento irregular típico de esas calles antiguas que guardan secretos coloniales, y cayó al suelo con un grito ahogado, torciéndose el tobillo en un ángulo doloroso. La multitud se apartó momentáneamente, algunos riendo nerviosamente, otros ofreciendo ayuda. Pero Javier, con un instinto protector forjado en años de vida callejera, se acercó rápidamente, apartando a los curiosos con un gesto amable. «Señora, déjeme ayudarla», exclamó, arrodillándose a su lado con la guitarra aún colgando de su espalda como un compañero fiel. Isabela lo miró con ojos marrones, llenos de sorpresa y dolor, parpadeando para contener las lágrimas que amenazaban con rodar por sus mejillas morenas, marcadas por el sol de décadas de bailes al aire libre. «No soy señora, soy Isabela, y duele como el diablo este pinche tobillo», respondió con un acento que mezclaba el español puro de México con toques suaves de su origen rural en Oaxaca, donde las mujeres hablan con la fuerza de las montañas y la dulzura de los ríos. Javier la ayudó a levantarse con cuidado, sintiendo la calidez de su piel bajo sus manos callosas de tanto tocar cuerdas, y la llevó cojeando hacia un taxi que pasaba por allí, uno de esos vehículos verdes y blancos que recorren la ciudad como venas pulsantes. En el camino al hospital, el IMSS en Avenida Revolución, donde las luces fluorescentes contrastaban con la fiesta exterior y el olor a desinfectante se mezclaba con el de las flores que algunos pacientes llevaban como talismanes. Javier no pudo evitar mirarla de reojo. Isabela era hermosa de una manera madura, con arrugas que contaban historias de risas y llantos, y un cuerpo que aún conservaba la vitalidad de una juventud prolongada por el baile constante. Mientras esperaban en la sala de emergencias llena de gente con heridas de fiesta, un borracho con una cortada en la mano, una niña con fiebre, Javier sacó su guitarra vieja marcada por rasguños de innumerables noches y comenzó a improvisar una melodía suave inspirada en la belleza inesperada de Isabela. Las notas flotaban en el aire como humo de incienso, calmando el bullicio a su alrededor. «Esta canción es para ti, mi bailarina de la noche caída», le dijo con una sonrisa torcida, y sus dedos danzaban sobre las cuerdas como si estuvieran tocando su piel en un abrazo imaginario. Isabela sonrió por primera vez esa noche, olvidando el dolor por un momento, su rostro iluminándose como una vela en un altar del Día de los Muertos.
Eres un romántico empedernido, ¿verdad? A mi edad ya no creo en cuentos de hadas con príncipes en guitarra, pero tu música me hace dudar, Javier. Hablaron durante horas mientras el médico la examinaba y vendaba su tobillo. Ella le contó de su vida como bailarina en clubes de salsa por toda la ciudad, huyendo de un pasado turbio, con un exmarido infiel que la dejó con deudas y un corazón roto en su juventud obligándola a reinventarse en la capital. Él compartió sus giras por el país componiendo para corazones rotos en plazas de Guadalajara y Monterrey, donde el mariachi se convierte en terapia para el alma. Al amanecer, cuando le dieron el alta con una receta de analgésicos y una muleta prestada, Javier insistió en acompañarla a su pequeño apartamento en la colonia Roma, un lugar bohemio lleno de pósters descoloridos de Frida Kahlo, en las paredes velas aromáticas de copal, que perfumaban el aire con recuerdos ancestrales, y un piso de madera crujiente que parecía contar sus propios secretos. «Ven a verme bailar mañana en el Club La Candela si mi tobillo lo permite», le invitó ella con un guiño coqueto apoyándose en su hombro para subir las escaleras. Javier aceptó sin dudar, sintiendo un cosquilleo en el estómago que no había experimentado en años, como si el tequila de la vida le hubiera dado un shot inesperado. Así comenzó su romance, un torbellino de días paseando por el Zócalo, bajo el sol ardiente, comiendo elotes asados con chile y limón de vendedores ambulantes y bailando bajo las estrellas en parques donde las parejas maduras se reencuentran con la juventud perdida. Isabela se sentía viva de nuevo, como si el tiempo hubiera retrocedido 20 años sus pasos cojos, convirtiéndose en graciosos con la ayuda de Javier. Él componía canciones dedicadas a ella cantando versos apasionados como «En tus ojos veo el fuego eterno de Teotihuacán, mi amor que no envejece mi llama en la noche mexicana». Pero en el fondo de su corazón Javier sentía un vacío persistente, un anhelo por algo más que no podía definir con precisión, un eco de sus errores pasados que lo hacía cuestionar si este amor era real o solo una ilusión temporal. Recordaba su juventud en un pueblo de Jalisco cuando traicionó a su primera esposa por una aventura fugaz con una cantante de rancheras, perdiendo todo en el proceso: familia, hogar, dignidad. Y juró no repetir esos errores en la madurez. Sin embargo, el destino caprichoso como un dios azteca tenía otros planes tejidos en las sombras. Isabela, por su parte, guardaba secretos profundos que no compartía fácilmente una hija abandonada en Oaxaca cuando era joven, un remordimiento que la hacía vulnerable a las promesas de amor y una fe en la Virgen de Guadalupe que la impulsaba a rezar por redención en iglesias ocultas de la ciudad. En sus noches juntos se entregaban a pasiones intensas, como si cada beso compensara los años perdidos en soledad, sus cuerpos entrelazados en un baile privado que olía a sudor y perfume barato. «Javier, en ti encuentro la libertad que siempre busqué en estas calles locas», le susurraba ella entre sábanas revueltas por el amor, mientras el ruido de los autos y los vendedores nocturnos formaba una sinfonía urbana afuera. Él respondía con promesas susurradas, pero su mente ya vagaba hacia nuevas melodías, nuevas inspiraciones que lo tentaban como sirenas en el mar de la ciudad. La fiesta de la vida en México les daba un telón de fondo perfecto, mercados bulliciosos como La Merced, donde compraban frutas exóticas y especias para cocinar juntos moles caseros. Misas en la Catedral Metropolitana donde Isabela encendía velas por sus pecados pasados y Javier observaba en silencio cuestionando su propia fe. Y noches de tequila en bares ocultos donde el alcohol borraba las dudas temporales y avivaba el deseo. Pero como en toda historia latina verdadera, la pasión trae consigo sombras inevitables, nubes que se acumulan antes de la tormenta. Javier comenzó a sentir curiosidad por otras mujeres en las fiestas, un instinto que creía domado por la edad y la experiencia, pero que resurgía como un volcán dormido. Una tarde soleada, mientras Isabela descansaba en el apartamento con su tobillo aún sensible, Javier decidió visitar a una pintora recomendada por un viejo amigo músico para que le hiciera un retrato que capturara su esencia de guitarrista errante antes de que el tiempo lo borrara por completo. Ese encuentro inocente en apariencia cambiaría el curso de sus vidas como un río desbordado en temporada de lluvias, llevando secretos y traiciones a la superficie.
Javier ya llegó al taller ignorando que esa puerta abierta lo llevaría a un camino de deseo prohibido donde el arte y la pasión se entrelazarían en un nudo imposible de desatar. Mientras tanto, Isabela soñaba con un futuro juntos ignorante de las grietas que ya se formaban en su idilio como fisuras en una máscara de calavera que oculta la verdad debajo. La ciudad testigo silenciosa continuaba su ritmo incesante con claxones y risas que ahogaban los suspiros de los corazones en conflicto. Javier llegó al taller de Carmen en la colonia Condesa, un espacio bohemio y caótico, lleno de lienzos salpicados de colores vibrantes como los murales icónicos de Diego Rivera que adornan las paredes de palacios nacionales en la ciudad, obras que capturan el espíritu revolucionario y pasional del pueblo mexicano. El taller olía a óleo fresco y trementina mezclado con el aroma sutil de incienso de copal que Carmen quemaba para inspirarse, recordando sus raíces indígenas en un pueblo de Chiapas donde aprendió a pintar desde niña, observando a su abuela teñir telas con colores naturales extraídos de plantas del monte. Carmen, de 58 años, era una artista reconocida en círculos locales de Polanco y Coyoacán, con cabello negro azabache teñido para ocultar las canas inevitables de la edad, y ojos penetrantes que parecían leer el alma de quien posaba ante ella, ojos que habían visto demasiados amaneceres solitarios tras noches de creación febril. Su vida había sido un torbellino de exposiciones en galerías exclusivas, viajes a ferias de arte en Guadalajara y amantes fugaces que servían de musas temporales para sus cuadros, pero ahora en la madurez buscaba una estabilidad que el arte solo le daba en pinceladas intermitentes, anhelando un compañero que comprendiera el fuego interior que la impulsaba a crear. Bienvenido, Javier. He oído hablar de tus canciones melancólicas en las plazas del centro. Esas baladas que hacen llorar a las mujeres y reflexionar a los hombres. ¿Qué te trae por aquí exactamente?, preguntó con una sonrisa intrigante y cálida, limpiando sus manos manchadas de óleo en un trapo viejo mientras lo invitaba a pasar al interior del taller, donde la luz del sol de la tarde, filtrándose por ventanas polvorientas, creaba un halo mágico alrededor de los caballetes cargados de obras en progreso. Javier explicó su idea con voz ronca marcada por años de cantar bajo el humo de cigarrillos en bares humosos, un retrato que capturara su esencia de guitarrista errante, con la guitarra como extensión de su cuerpo y las arrugas en su rostro como mapas de caminos recorridos por todo México, desde las playas de Veracruz hasta las sierras de Durango. Mientras posaba sentado en un taburete desgastado con la guitarra apoyada en su regazo como un amante fiel, conversaron sobre arte y vida, temas que fluían naturalmente como el río Lerma en tiempos pasados, antes de que la ciudad lo engullera. La pintura es como el amor en nuestra edad, capas sobre capas de experiencias acumuladas hasta que revela la verdad oculta debajo, a veces hermosa como un atardecer en Xochimilco, a veces dolorosa como una espina de maguey clavada en el corazón. Dijo Carmen, su pincel danzando sobre el lienzo con precisión quirúrgica, capturando no solo su apariencia física, sino el alma melancólica que se reflejaba en sus ojos. Javier se sintió atraído inmediatamente por su inteligencia aguda y su pasión por el color, recordando cómo en su juventud había caído en brazos de mujeres creativas que lo inspiraban temporalmente, como una poeta en Puebla que le rompió el corazón con versos afilados. Compartieron un café negro fuerte típico de México, servido en tazas de cerámica artesanal compradas en mercados de Coyoacán, donde Frida Kahlo solía pasear, y Javier sacó su guitarra para tocar una canción improvisada, una balada sobre amores perdidos, que hizo que Carmen pausara su trabajo y lo mirara con ojos brillantes, como si viera en él un lienzo virgen listo para ser pintado. Eres como un mezcal ahumado, fuerte, adictivo, y con un regusto que queda en la memoria por días, quemando la garganta y calentando el alma. Le confesó ella, acercándose más de lo necesario para ajustar su pose, sus dedos rozando accidentalmente su hombro en un toque que envió chispas eléctricas por su espina dorsal. Javier, olvidando por un momento a Isabela y el tobillo vendado que la mantenía en casa recuperándose con tés de hierbas de mercado, se dejó llevar por el momento, su corazón latiendo al ritmo de una salsa invisible que resonaba en su mente. Esa tarde, en el taller, rodeado de cuadros abstractos que representaban tormentas emocionales y pasiones desatadas, se besaron con una pasión que sorprendió a ambos, como si el tiempo no existiera.
y sus cuerpos maduros respondieran con la vigor de la juventud renovada, sus labios saboreando el café residual y el deseo acumulado. Esto es una locura, Carmen. Tengo a alguien en mi vida, alguien que me hace sentir vivo de nuevo después de tantos años de soledad errante, murmuró él entre besos, intentando apartarse pero fallando ante la intensidad de sus ojos. Pero ella lo silenció con otro beso profundo, sus manos explorando como si pintaran un nuevo lienzo en su piel arrugada por el sol. Así comenzó la aventura prohibida, reuniones secretas en el taller durante las tardes soleadas, donde no solo posaban para retratos detallados, sino que creaban recuerdos prohibidos entre sábanas improvisadas en el suelo del estudio con el aroma de pintura fresca como testigo silencioso de sus encuentros y el sonido distante de mariachis en la calle como banda sonora de su traición. Isabela, meanwhile, sentía un cambio sutil en Javier, sus regresos tardíos justificados con excusas vagas de ensayos con la banda en un bar lejano de la colonia o inspiración callejera que no podía esperar hasta la noche. La hacían dudar en silencio mientras cocinaba cenas solitarias de enchiladas con salsa verde picante, un plato que le recordaba su hogar en Oaxaca, y las comidas familiares que nunca tuvo del todo. En una noche de fiesta espontánea en el bar de Miguel, un lugar llamado El Tequila Llorón, en la colonia Juárez, conocido por sus shots de tequila reposado y sus noches de música en vivo, donde locales maduros se reunían a olvidar penas. Isabela bailó sola en la pista improvisada, sintiendo el vacío crecer como una grieta en una pared antigua de adobe. Miguel, el dueño, un hombre robusto de 62 años con bigote espeso y risa contagiosa que atraía a clientes habituales como moscas al mezcal, la observó desde atrás de la barra sirviendo shots con limón y sal mientras mezclaba cócteles con chiles para los valientes. «Bella Yadama, ¿por qué bailas con esa tristeza en los ojos que opaca tu salsa?» «El baile es para alegrar el alma, no para ahogarla en sombras», le preguntó con voz grave y paternal, ofreciéndole un trago gratis con un guiño su acento puro chilango revelando raíces en el corazón de la ciudad. Isabela compartió un poco de su historia sin revelar nombres específicos, hablando de un amor reciente que parecía desvanecerse como humo de cigarro en el viento, y Miguel sintió una empatía inmediata recordando su propia viudez reciente tras perder a su esposa por una enfermedad prolongada que la consumió como un cáncer lento, dejándolo solo con el bar como refugio. Pero su propia vida estaba por complicarse de maneras impredecibles como un plot twist en una telenovela mexicana de esas que se ven en las tardes con café y pan dulce. Carmen y Javier profundizaron su conexión ilícita, paseos robados por el bosque de Chapultepec, donde hablaban de sueños frustrados bajo la sombra de ahuehuetes centenarios que testificaban siglos de amores y traiciones, compartiendo historias de infidelidades pasadas que les habían marcado el alma como tatuajes invisibles. Carmen pintaba desnudos de él en sesiones privadas y apasionadas, capturando su vulnerabilidad con trazos audaces y colores intensos, y le susurraba al oído: «Javier, en ti veo el hombre que siempre quise pintar en mi vida real, no solo en lienzo, un hombre que enciende mi fuego creativo como nadie». Él mentía a Isabela con cada encuentro diciendo: «Trabajos artísticos que me inspiran para nuevas canciones dedicadas a ti, mi amor». Pero el guilt crecía en su interior como una espina clavada profunda, aunque la pasión lo cegaba temporalmente como el sol de mediodía que quema la piel sin piedad. Un flashback lo asaltaba en momentos de quietud solitaria. Javier recordaba una traición pasada en Guadalajara, donde perdió todo por una amante cantante de rancheras que lo sedujo con voz dulce y promesas vacías, jurándose en ese entonces no repetir el patrón destructivo que lo dejó sin hogar ni familia, pero fallando una vez más en la tentación que ahora encarnaba Carmen. Isabela, con su intuición femenina afilada por años de decepciones y supervivencia en la ciudad cruel, comenzaba a notar detalles sutiles, un perfume desconocido en su ropa, una mirada evasiva durante las cenas compartidas, un silencio prolongado cuando preguntaba por su día. «Algo pasa, mi amor. Tus ojos no mienten como tus palabras se desvían como ríos en tormenta», le dijo una noche mientras comían tacos al pastor de un puesto callejero, pero Javier desviaba el tema con una canción dedicada improvisada tocando la guitarra para distraerla.
El bar de Miguel se convertía en un refugio involuntario para Isabela, donde charlaba con él sobre la vida y las decepciones del amor maduro, sin saber que sus destinos se entrelazarían pronto en un nudo apretado de traiciones y revelaciones. Mientras tanto, Carmen luchaba con su propia conciencia pintando cuadros que reflejaban el conflicto interno, mezclas de rojo pasión y gris culpa, recordando su matrimonio con Miguel como un ancla estable en medio del caos artístico. Javier, dividido entre dos mujeres, sentía el peso de sus elecciones como una mochila llena de piedras en su espalda errante, pero el deseo lo impulsaba forward ignorando las nubes de tormenta que se acumulaban en el horizonte de su vida. La ciudad, con su pulso incesante de claxones y vendedores gritando ofertas, parecía indiferente a sus dramas, pero en el fondo, como en toda historia latina, el destino tejía sus hilos con paciencia, preparando el terreno para que los secretos salieran a la luz como una lluvia tropical repentina que inunda las calles. Los rumores comenzaron a circular por las calles de Ciudad de México como el viento caliente que precede a una tormenta tropical en el Golfo, susurros en bares oscuros y mercados bulliciosos que Javier no podía ignorar por más que intentara ahogarlos con notas de guitarra en plazas solitarias. En la colonia Roma, donde las cafeterías bohemias y los puestos de antojitos mexicanos como quesadillas fritas atraían a chismosos habituales, la gente hablaba de un guitarrista maduro, visto con una pintora famosa en Condesa. Detalles que se exageraban como cuentos alrededor de una fogata en una noche de Día de los Muertos. Isabela, con esa intuición femenina latina afilada como un cuchillo para cortar chiles en una salsa molcajete, sentía las vibraciones de algo mal desde hace días y finalmente confrontó a Javier tras una noche ausente en la que él regresó con olor a trementina y excusas vagas en su apartamento, lleno de recuerdos recientes como velas medio consumidas y pósters de bailes pasados. «Dime la verdad de una vez, mi amor. ¿Hay otra mujer en tus tardes perdidas en esos ensayos que duran hasta la madrugada? Tus excusas suenan huecas como una guitarra desafinada y rota», preguntó con voz temblorosa pero firme, rodeados de velas encendidas que proyectaban sombras danzantes en las paredes como espíritus inquietos, su rostro iluminado por la luz tenue reflejando el dolor acumulado de una vida de decepciones románticas. Javier negó todo con vehemencia, su voz ronca quebrándose como una cuerda vieja. «No hay nadie más, Isabela. Solo eres tú, mi musa, mi salsa en la noche». Pero su voz temblaba como hojas en el viento de una tormenta inminente, y sus ojos evitaban los de ella, traicionándolo como un secreto mal guardado, recordando en un flashback rápido su traición juvenil en Jalisco, donde mintió de manera similar y perdió todo. Mientras tanto, Carmen luchaba con su conciencia en el taller de Condesa, pintando cuadros oscuros y abstractos que reflejaban su turmoil interno, manchas de rojo sangre, simbolizando la pasión prohibida con Javier y negro profundo para el guilt que la consumía como un veneno lento inspirados en las obras de Frida Kahlo que tanto admiraba, donde el dolor personal se convierte en arte crudo. «Esto no puede seguir así, Javier. Estamos jugando con fuego y alguien saldrá quemado como en una quema de Judas en Semana Santa», se decía a sí misma frente al espejo manchado de pintura, recordando su propio pasado de aventuras que destruyeron amistades en Chiapas, pero el deseo ganaba cada vez que él llegaba con su guitarra y una sonrisa culpable tocando melodías que la derretían como chocolate en mole caliente. Miguel, en su bar El Tequila Llorón, en Juárez, oyó chismes de clientes habituales borrachos que hablaban sueltos de lengua, tras shots de mezcal, sobre un guitarrista visto con una pintora famosa. Detalles que coincidían con Javier y Carmen, y sintió un nudo en el estómago como si hubiera tragado un shot de tequila malo y agrio, su bigote temblando ligeramente mientras servía bebidas. Un amigo cercano, un mesero jubilado que conocía a todos en el barrio, mencionó detalles que coincidían perfectamente, y Miguel sintió el mundo tambalearse como durante un sismo en la ciudad. Su matrimonio con Carmen era estable en apariencia, noches de cena con mole poblano cocinado por ella, con amor misas dominicales en la Basílica de Guadalupe donde rezaban por prosperidad y bendiciones, y fines de semana en mercados como Coyoacán, comprando ingredientes para sus pasiones respectivas, pintura para ella, tequila para él.
Pero ahora dudas como nubes oscuras se acumulaban en su mente recordando la viudez que lo había marcado y jurando no tolerar traiciones. Confrontó a Carmen esa misma noche en su casa en la colonia Narvarte, un lugar acogedor con arte en las paredes y olor a café permanente que ahora parecía opresivo. Dime si es verdad lo que oigo en el bar, Carmen. ¿Estás con otro? Con ese Javier del que hablan los clientes, el guitarrista que toca en plazas. Preguntó con voz grave y controlada. Al principio, sus manos temblando al sostener un vaso de agua como si fuera a romperse. Ella lo admitió parcialmente tras un silencio eterno, lágrimas rodando por sus mejillas como lluvia en ventana durante un aguacero veraniego. Fue un error, Miguel, un momento de debilidad en el taller. Te amo a ti, solo a ti, mi ancla en esta vida caótica. Pero la ira de Miguel explotó como fuegos artificiales en el día de la independencia, rompiendo un vaso contra la pared en un estallido de fragmentos que volaron como confeti amargo. Pendeja, ¿cómo pudiste hacerme esto después de todo lo que hemos construido, después de jurarnos fidelidad ante la Virgen en nuestra boda con mariachis y familia reunida? Gritó su rostro enrojecido, como un chile habanero maduro recordando en un flashback su propuesta de matrimonio en Chapultepec, donde todo parecía perfecto. Isabela descubrió más evidencias. Esa misma semana encontró una nota arrugada en el bolsillo de la chaqueta de Javier mientras lavaba ropa. «Ven al taller pronto, mi musa inspiradora te espero con el pincel listo», decía en letra femenina y elegante que olía a traición. Furiosa y herida como una leona lastimada, fue directamente al taller de Carmen en Condesa, cojeando aún con su tobillo sensible, pero impulsada por la rabia, y la confrontó en la puerta abierta donde el olor a óleo la golpeó como un puñetazo. «¿Quién eres tú? ¿Y qué tienes con Javier? Eres la razón de sus mentiras y ausencias», demandó con voz quebrada pero firme como una oración a la Virgen, sus ojos brillando con lágrimas contenidas. Carmen, shocked y pálida como un lienzo en blanco, reveló todo en un torrente de palabras arrepentidas, admitiendo la aventura como una confesión en iglesia durante Cuaresma. «Sí soy yo». Comenzó como arte, pero se convirtió en algo más. «Lo siento, no sabía de ti al principio». Isabela huyó de allí, lágrimas mezcladas con la lluvia tropical que comenzaba a caer sobre la ciudad en gotas gruesas y calientes, empapando sus ropas y su alma mientras caminaba por calles inundadas, recordando su propia hija abandonada en Oaxaca y jurando no ser víctima de nuevo. Javier, al enterarse por un mensaje de Carmen, sintió el peso del guilt como una cruz pesada en Semana Santa, tocando una balada solitaria en una plaza vacía bajo la lluvia, sus notas ahogadas por el trueno. Miguel, tras la confrontación, bebió solo en su bar cerrado, sirviéndose shots de tequila que quemaban como el dolor, cuestionando su vida y planeando cómo enfrentar a Javier si lo veía. Los secretos, como una lluvia que limpia pero destruye, lavaban las fachadas de sus vidas, revelando grietas profundas en relaciones que parecían sólidas como las pirámides de Teotihuacán. Isabela encontró refugio temporal en el bar de Miguel esa noche, sin saber que él también sufría, charlando sobre dolores compartidos, mientras la tormenta rugía afuera, tejiendo sus destinos en un nudo más apretado. Carmen, sola en el taller, pintó un cuadro de tormenta, colores turbulentos, reflejando su alma, rezando por perdón en silencio, como en una vela a San Judas Tadeo, patrón de causas perdidas. La ciudad indiferente continuaba su caos, con vendedores gritando bajo paraguas improvisados. Pero para ellos el diluvio emocional apenas comenzaba, lavando ilusiones y dejando barro de realidad. Miguel enfrentó a Carmen en su casa esa noche tormentosa, que siguió a la revelación, su rage burbujeando como una olla de pozole en ebullición sobre el fuego de una estufa antigua, el vapor subiendo y llenando el aire con un olor a especias que ahora parecía amargo y sofocante en la colonia. Narvarte, donde las luces de los postes parpadeaban bajo la lluvia residual. Traición pura y dura. Después de todo lo que hemos construido juntos en estos años, ¿me pagas con esto, con mentiras y besos robados en un taller que huele a traición?, acusó con voz atronadora que resonaba en las paredes adornadas con sus propios cuadros, paseando por la sala como un toro en una arena de charrería mexicana, sus botas pisando fuerte el piso de baldosa que habían elegido juntos en un mercado de Puebla.
Carmen, sentada en el sofá desgastado donde tantas noches habían compartido vinos de Baja California y sueños de vejez tranquila, levantó la vista con ojos enrojecidos por el llanto, su pincel aún en la mano como un arma inútil. Miguel, por favor, escúchame. Fue una debilidad pasajera o un error que nació del arte y se volvió algo que no pude controlar, como un color que se mezcla solo en el lienzo. Suplicó de rodillas, recordando en un flashback vívido su boda en la Basílica de Guadalupe con mariachis tocando Cielito Lindo y familia reunida bajo el manto de la Virgen, jurando fidelidad eterna ante un altar lleno de velas votivas que ahora parecían burlarse de ella. Pero Miguel, herido en lo más profundo de su alma latina, donde el honor y la lealtad son como el tequila puro, fuerte e inquebrantable, la echó temporalmente de la casa con un gesto que temblaba de dolor. Vete y reflexiona sobre lo que has destruido, Carmen. Llévate tus pinceles y tus secretos, pero deja mi corazón en paz, aunque ya esté hecho trizas como un plato roto en una fiesta. Ella salió bajo la lluvia, sus pasos chapoteando en charcos que reflejaban las luces neón de la ciudad, dirigiéndose a un hotel barato en el centro donde pasó la noche pintando sombras en un cuaderno viejo, cuestionando su vida como artista que siempre priorizaba la pasión sobre la estabilidad. Isabela, meanwhile, dejó a Javier esa misma semana en una confrontación que estalló como un volcán en erupción en su apartamento de la colonia Roma, donde el aroma a copal aún persistía de sus rituales de sanación. Eres un mentiroso empedernido, Javier. Tus canciones son hermosas, pero tus promesas son vacías como una plaza desierta al amanecer. Me voy a encontrarme a mí misma en estas calles que tanto amo, lejos de tus engaños, le dijo mientras recogía sus cosas en una maleta raída, lágrimas cayendo por sus mejillas como perlas rotas de un collar de Oaxaca, recordando en un flashback su llegada a la ciudad joven y llena de sueños, huyendo de un marido infiel que la dejó con nada más que su baile como salvación. Javier, atónito y culpable, intentó retenerla con una balada improvisada en su guitarra. Isabela, mi bailarina, no te vayas, eres el ritmo de mi corazón viejo. Pero ella lo apartó con mano firme. Guárdate tus notas para otra musa, porque yo ya no creo en ellas. Vagó por mercados como La Lagunilla bajo un sol implacable, comiendo tamales picantes envueltos en hojas de maíz para consolar su corazón roto, el vapor caliente mezclándose con sus lágrimas mientras rezaba en capillas ocultas por fuerza interior, invocando a la Virgen para que le diera coraje como a las mujeres fuertes de su linaje oaxaqueño. Javier, solo en el apartamento vacío que ahora parecía un eco de risas pasadas, tocó canciones tristes en plazas solitarias del Zócalo. El guilt consumiéndolo como ácido corrosivo, recordando flashbacks de su juventud en Jalisco, donde traiciones similares lo dejaron sin familia, jurando en vano aprender la lección que ahora repetía. En un encuentro casual en el bar de Miguel, el Tequila Llorón, Javier y él se reconocieron como víctimas compartidas de la misma red de engaños, sentándose a beber tequila reposado bajo luces tenues, el humo de cigarrillos flotando como fantasmas. Ambos hemos sido engañados por las mismas pasiones ciegas que queman como chile en la lengua, dijo Miguel con voz grave, sirviendo shots con limón y sal mientras compartían historias de dolores similares, Miguel hablando de su viudez y Javier de sus errores errantes. Carmen me juró amor eterno, pero ahora sus pinceles tocan otros lienzos, confesó Miguel, su bigote temblando con cada sorbo, recordando noches de fiesta donde bailaban al ritmo de mariachis en el bar. Javier admitió su culpa. Isabela era mi redención, pero la perdí por Carmen, por un deseo que pensé controlado en esta edad. La conversación se extendió hasta el amanecer, forjando una alianza inesperada, en el dolor compartido como dos vaqueros en un rodeo de emociones, planeando confrontaciones futuras mientras el tequila borraba temporalmente el amargor. Carmen, en su exilio temporal, visitó una iglesia en el centro para confesar sus pecados a un sacerdote que escuchaba con ojos compasivos. Padre, he traicionado a mi esposo por un fuego pasajero como Eva mordiendo la manzana en el paraíso. Y recibió penitencia que incluía rezar rosarios bajo la estatua de San Judas, patrón de causas perdidas, mientras pintaba un autorretrato lleno de grietas simbólicas.
Isabela en su vagabundeo se encontró con Miguel en el bar una noche más, charlando sobre traiciones sin saber la conexión completa. Los hombres como Javier prometen el mundo, pero entregan solo migajas, dijo ella mientras bebía un mezcal ahumado, y Miguel respondió con empatía. Y las mujeres como Carmen pintan sueños que se desvanecen al toque. Sus confesiones involuntarias tejían hilos invisibles preparando el terreno para revelaciones mayores. Javier, atormentado, compuso una canción de arrepentimiento que tocó en una plaza bajo la luna versos como «En la tormenta de mis errores perdí el baile de mi amor, ahora solo queda el eco de guitarras rotas». La ciudad, con sus fiestas interminables y vendedores de elotes gritando en la noche, parecía indiferente, pero en el fondo las confesiones liberaban veneno acumulado como una purga en una ceremonia de temazcal indígena. Miguel decidió dar una oportunidad a Carmen llamándola al día siguiente. «Vuelve, pero con la verdad por delante como un tequila sin mezclas», y ella aceptó con lágrimas prometiendo dejar atrás la aventura. Isabela, fortalecida, comenzó a bailar sola en clubes encontrando libertad en pasos independientes que no dependían de nadie. La ira se calmaba lentamente, pero las confesiones dejaban cicatrices como tatuajes en la piel, recordatorios de que en la madurez el amor es un baile delicado entre deseo y realidad. Cada personaje se sumergió en una batalla grita interna profunda como almas perdidas en el inframundo azteca de Xibalba, donde los dioses prueban la resiliencia humana con pruebas de fuego y sombra en las profundidades de la tierra mexicana. Carmen, exiliada temporalmente en un hotel barato del centro histórico, donde el ruido de vendedores de churros y el eco de campanas de la Catedral Metropolitana invadían su habitación humilde, pintaba obras abstractas llenas de oscuridad en lienzos improvisados que compró en un mercado cercano, cada trazo, un grito mudo de su alma atormentada. Sus cuadros ahora eran tormentas de colores turbulentos, negros profundos como la noche sin estrellas, rojos sangrientos como el chile en un sacrificio ancestral y grises nebulosos que representaban el guilt que la carcomía como un gusano en una mazorca de maíz. ¿Qué he hecho con mi vida, con Miguel, con este deseo que me quema como un hierro al rojo?, se preguntaba en monólogos internos mientras el pincel volaba recordando un flashback de su juventud en Chiapas, donde una aventura similar destruyó su primera familia, dejando solo arte como refugio, pero también como cárcel. Pasaba noches en vela rezando a la Virgen de Guadalupe en una pequeña imagen que llevaba en su bolso, pidiendo perdón por sus debilidades. Madre Santa, ayúdame a encontrar el camino de regreso como Frida encontró fuerza en su dolor. Miguel, meanwhile, bebía solo en su bar el Tequila Llorón. Después de cerrar las puertas a los clientes, el lugar ahora un santuario de soledad donde las botellas de tequila reposado brillaban bajo luces tenues como ojos acusadores. Servía shots para sí mismo, uno tras otro, el licor quemando su garganta como el fuego de un volcán Popocatépetl, recordando su viudez reciente que lo había dejado hueco por dentro, una pérdida que pensó superada con Carmen, pero ahora revivida por la traición. Porque el amor siempre trae espinas como un nopal que promete fruto pero pincha la mano, murmuraba mientras limpiaba la barra con movimientos mecánicos, flashbacks asaltándolo de noches felices con su difunta esposa bailando en fiestas de barrio al ritmo de cumbia y ahora contrastando con la imagen de Carmen en brazos de otro. Asistía a misas solitarias en la basílica arrodillado ante el altar pidiendo guía. Dios mío, dame fuerza para perdonar o para olvidar como el pueblo mexicano perdona tras terremotos. Isabela bailó en fiestas callejeras para olvidar el dolor, sus pasos en clubes de salsa en la colonia Juárez, convirtiéndose en terapia rítmica donde la música mariachi y el sudor de cuerpos maduros la envolvían como un abrazo colectivo. El baile me salva como siempre lo ha hecho desde Oaxaca, pensaba mientras giraba bajo luces estroboscópicas, su falda volando como alas liberadas, pero en momentos de pausa el vacío la golpeaba como un trueno. En un encuentro casual con Miguel en su bar una noche lluviosa, se sentaron a charlar horas sobre traiciones compartidas, sin revelar del todo las conexiones. Los hombres prometen estrellas pero dan solo cenizas, dijo ella sorbiendo un mezcal, y Miguel respondió con empatía profunda. Y las mujeres pintan sueños que se borran con la lluvia.
Sus conversaciones revelaban más secretos. Inadvertidamente, Isabela habló de su hija abandonada, un remordimiento que la hacía vulnerable. Miguel confesó su miedo a la soledad post-viudez. Javier, aislado con su guitarra en plazas del Zócalo, compuso baladas de arrepentimiento bajo puentes del río Mixcoac, que ahora parecía un torrente de lágrimas, sus notas resonando en la noche como lamentos de coyotes en el desierto. He perdido todo de nuevo por mi estupidez eterna. Se recriminaba flashbacks de traiciones juveniles asaltándolo como fantasmas del Día de los Muertos, recordando cómo en Guadalajara una amante lo dejó en ruinas emocionales y financieras. Tocaba para audiencias invisibles versos como «En la oscuridad de mis errores busco la luz de un perdón que no merezco». Y en momentos de debilidad consideraba confrontar a Carmen o buscar a Isabela, pero el Pride lo detenía como una cadena. Carmen visitaba mercados como La Merced para comprar pigmentos, pero terminaba vagando perdida comprando flores de cempasúchil como ofrenda a su propia culpa, pensando en reconciliarse con Miguel. Miguel en su bar servía a clientes, pero su mente divagaba planeando una charla honesta con Carmen. Tal vez el amor maduro sea como un buen tequila, mejora con el tiempo, pero duele al principio. Isabela, fortalecida por el baile, soñaba con volver a Oaxaca para ver a su hija un paso hacia la sanación interna. Javier escribía letras en un cuaderno viejo, jurando cambiar, pero la tentación de la música como escape lo mantenía en el limbo. Las batallas internas se entretejían como hilos en un rebozo tradicional, cada uno luchando contra demonios personales en la vastedad de la ciudad que nunca duerme. La historia cierra con una soledad que envuelve a todos como niebla matutina en el Valle de México durante un amanecer frío donde las montañas distantes se perfilan como guardianes silenciosos de secretos ancestrales y la ciudad despierta con el bullicio de vendedores de atole y tamales que rompen el silencio con sus pregones. Javier, ahora un guitarrista más errante que nunca, regresa a tocar solo en plazas olvidadas del centro histórico. Sus dedos callosos deslizándose por las cuerdas con una melancolía profunda que atrae a transeúntes curiosos, pero no llena el vacío en su pecho. He perdido el ritmo de mi vida como una salsa sin pareja. Murmura para sí mientras compone baladas que hablan de amores rotos y traiciones autoimpuestas, recordando en un flashback prolongado su juventud en Jalisco, donde una traición similar lo dejó vagando por pueblos polvorientos jurando redención que nunca llegó del todo. Sus noches las pasa en un cuarto rentado en la colonia Doctores bebiendo pulque solo para ahogar el guilt, y durante el Día de los Muertos construye un altar con fotos de Isabela y Carmen ofreciendo copal y cempasúchil como ofrenda a los amores perdidos, preguntándose si los espíritus le perdonarán algún día. Isabela, liberada pero marcada, encuentra fuerza en bailes independientes que la llevan de regreso a Oaxaca por un tiempo donde las calles empedradas de su infancia y los mercados llenos de mole negro y chocolate artesanal la reconectan con sus raíces indígenas. Baila en fiestas locales al ritmo de sones zapotecos, su falda girando como un torbellino que expulsa el dolor. El baile me salvó de nuevo como siempre lo hace en esta tierra que no olvida. Piensa mientras visita a su hija abandonada años atrás, una reconciliación tardía que trae lágrimas y abrazos en una casa humilde rodeada de milpas. En flashbacks revive su llegada a la ciudad como una joven llena de sueños, huyendo de un marido infiel, y ahora en la madurez jura no depender más de hombres que prometen pero no cumplen, encontrando paz en la independencia como una Frida Kahlo moderna pintando su propio destino con pasos de salsa. Carmen y Miguel intentan alar a Tach en su matrimonio herido regresando a su casa en Narvarte, donde las paredes aún guardan ecos de discusiones pasadas, cocinando juntos moles complejos como metáfora de su relación, capas de sabores amargos y dulces que se mezclan en un todo inestable. Tal vez podamos sanar como un lienzo rasgado que se remienda con hilos de oro, dice Carmen mientras pinta retratos de ellos dos, obras que capturan la fragilidad de su unión, y Miguel responde con un abrazo tentativo. El tequila quema al principio, pero deja un calor que dura, mi amor. Asisten a terapias en un centro comunitario del barrio hablando de infidelidades, como en una confesión colectiva, y en misas en la basílica rezan por fuerza a Miguel ofreciendo velas a San Judas por causas perdidas.
Pero las heridas dejan cicatrices visibles, noches de silencio donde el guilt resurge como un fantasma, flashbacks de la confrontación que los divide temporalmente, y Miguel bebiendo menos en su bar, sirviendo a clientes con una sonrisa forzada mientras reflexiona sobre la viudez que casi lo destruye antes. Reconocen colectivamente en momentos de introspección compartida o solitaria que la pasión en la madurez trae dolor inevitable como un chile que pica pero enriquece el sabor de la vida, pero también lecciones de autenticidad que iluminan el camino adelante. Javier se encuentra con Isabela por casualidad en una plaza durante una fiesta de barrio donde mariachis tocan El Rey, y el aire huele a churros fritos, intercambiando miradas cargadas de nostalgia pero sin palabras, cada uno siguiendo su sendero separado. Carmen y Miguel viajan a Teotihuacán para un fin de semana de reflexión, subiendo las pirámides bajo el sol ardiente, sintiendo la energía ancestral que les recuerda la efímera naturaleza del deseo humano. Somos como estas ruinas eternos pero frágiles, susurra Carmen mientras tocan las piedras antiguas. Isabela, de vuelta en la ciudad, abre un pequeño estudio de baile en Roma enseñando salsa a mujeres maduras que buscan libertad, convirtiendo su dolor en empoderamiento colectivo. Javier graba un disco independiente de baladas tristes que vende en mercados, encontrando catarsis en el arte como Carmen en sus pinturas. La paz es frágil como una flor de cempasúchil que se marchita pero deja semillas, y en la vastedad de México City con sus millones de almas entrelazadas en un tapiz de pasiones. Ellos aprenden que el amor no es posesión, sino un baile efímero que deja ecos eternos. Al final, bajo una luna llena que ilumina el zócalo, Javier toca una última canción. Isabela baila sola en su estudio, y Carmen y Miguel comparten un tequila en silencio, todos reconociendo que la tormenta pasó pero sus vientos cambiaron sus vidas para siempre. A través de esta narración aprendemos que el amor después de los 50 puede brillar como una fiesta mexicana llena de color y música, pero es frágil como una flor de cempasúchil en el viento otoñal. El mensaje central. Vive con autenticidad en tu corazón, porque la traición no solo destruye al otro, sino que deja vacíos eternos en el alma propia. En nuestra cultura latina, donde la familia y la pasión son el núcleo vital, valora los momentos sinceros para evitar el torbellino de deseos ciegos que arrasan todo. Que esta historia te inspire a amar con verdad y coraje.